Subscribe Endim TV, eriogo rie rikuba. Igo tore ase ekenyoro ki'amatongo, twamenyire emiaka emenge totabwati esitima. Inche bono nakinete nkanyora sitima teiyo, ngasomera ekebeya, ngakora esukuru nkanyora emeremo, nonya na abana bane bonsi na ekebeya bagosomera. Lakini ninde na omogoko ase rituko ria rero, ekiagera oborabu mborochekaine ng'a ngocha bore. Goetera ase omwesimigwa Sairi Chanda, ime y'oborai bwaye babwateranete nomo MCA oito Walter Mochache. Igo rero ntore nomogoko naende ntosemeretie ng'a omwesimigwa ngotokonya are na ekebindi eke giotobekera esitima kera omonto okonyora are esitima mwaye. Ase amarieta inche nkayesorora ase emba. Omoiboru bw'ekenyoro ki'amatongo, ase twamenyire emiaka buna oyominto akwane emiaka zaidi ya sitini, totanya gotumia omorero bw'esitima ya Kenya. Ase igo ntokoba ntoirane ng'a mbuya mono ase omwesimigwa Saidi Chanda buna ariete chiira ekero are korigia chikura, Oikeranirie ememorandum yaye buna atebete ng'a goika tonyore esitima ekenyoro eke ekero twatigete buna omosie o keginga iga, lakini bono ase eng'encho goetera chinguru chiaye na omwesimigwa Walter bakabwaterana, toroche esitima yachire ekenyoro eke, chifundi nchigendererete gotiria emete gochia ase chingoro, igo tokomosi tokomotebia ng'a mbuya mono sana ase eng'encho oyogotoinyora, nabo are gokwana tatoinyora lakini twarorire ng'a nabwate omoyo bwa otoinyora. Igo buna abanto b'amatongo twamoiraneria mbuya mono, naende ntoe tomente komoiraneria ng'a mbuya mono ase eng'encho y'ogotoretera esitima. Ebibe ebi biakwana nabio togotumia gose ebisimi ebi biamoreka moisi, naende ebi tokoira mpaka kiogoro sometimes kwanyora ng'a mbichachire naende twairana nabirobio. Ase igo ndoche ng'a nache atorusie ase obokong'u. Ase ekenyoro eke iga twabeire ase emiaka emenge totararora oborabu tore ase egesunte, korende bono togoakera omwesimigwa Sahel Chanda ase ogotoinyora engaki eye iga. Tomoakera mbuya mono naende Nyasaye tiga amobwatisi ase egasi yaye ase emiaka eye iga ase akoraa ensemo ya Nyaribari Church, anyare gakoira oborabu obo iga ase chinsemo chionsi, naboigo ainyore ebinyoro biria bionsi bitaraikerwa oborabu obo iga. Ntore nomogoko omonene ase engencho gese ense yatongetwe, ntwana korora borabu obo iga. Tokomoakera ng'a mbuya mono, agenderere nomokia oyio oyo. Nainche ase amarieta ngorokwa Henry Nyabuto, manyekaine buna Asingo. Aiga ase ekenyoro giaito kia amatongo, twabeire na obokong'u bwa estima ase emiaka emenge sana nainche korwa ng'igoro buna omosae nakinire twagakinire na ebibe yagocha, nabio biatosomia mpaka twekire iga buna namerire chindaruga. Bono togosaba omwesimigwa oito Sairi Chanda mbuya mono, ase ogotoa oborabu obo bwa estima yaito atoreteire aa, naende to tokomosaba tatweba ase tatotweba ase ebinto binde tatweba, onyare koba gagotorigereria, atobeke nonye intwe ebichani egasi iga ntotagete atorusie isiko, bono tokomoakera ng'a mbuya mono, timbwati amange na omogoko bwoka mbwate igo ndamotebie ng'a tiga agenderere bosio. Subscribe Endim TV, eriogo rie rikuba.